بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай хьоахадергдар тахан дукха адам Макка даха хиннад, хьажол даьд. Дала цар хьажол къоабал долда, еза ха я вай шийна чухь дар. ТӀаккха цӀабаьхка вайна юкъе ба, из моттиг вай кӀезига лаха йиш яц вай из. Цу хӀаманца хьакхаш довла йиш яц вай. Уж иха цӀаухар яхаш, цига ваха цӀавоагӀаш вола саг, эзар беркат дахьаш вайна воагӀаш вола саг ва из. Дала цар хьажол къоабал долда, цар Ӏумрат къоабал долда, цар пайхамар волча даь зераташ Дала къоабал долда цар. Пайхамара хьадисагахь хьоахадаьд-кх Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: Макка ваха хьажол даь цӀавоагӀаш вола саг 400 ший цӀен нахагахь шафаӀат де Дала пурам лургда цунна. Хьал доккха ниӀмат да Дала цу нахаца вайна кхоачашдер. ЦӀаькха пайхамара хьадис да: Макка вахача саго гешт дар дийха вола саг, Дала гешт ду цунна, Дала цу сага гешт ду, йоах. ТӀаккха уж нах вайна дуӀаш даьд цар, вай мохк бийхаб цар, шоашта дуӀаш даьд цар, Дала цар дуӀаш жоп денначарех долда, Дала къоабалдаьчарех долда из. Тахан цига баха цӀабаьхка нах, цар йистхилар, уж болча зерате бахар, адамо тхьовра вай хьалха юхьанца хиннача беса, уж чӀоагӀа хургдеце, хӀаьта из моттиг теркалъе еза вай. Цига баха цӀабаьхкачарга, кегийча нахага аргда вай, цар бихьа цӀабена никъ дуненца хотталуш ба, ахарта денца хотталуш ба из никъ. Из моттиг, цига бӀарга мел дайна хозагӀа дола хӀама цар хьоахадер, наьха цу белха чам тӀагӀоргбола хӀама хьоахадер. Цу хӀаманца вай Ӏибадат къоабал хилара белгало йолаш, дикагӀдар хьоахаде, дикагӀдар дувца, юкъе мажлисе нийсвелча, царга дуӀа дайта. Маслахьате долхача хана царех саг хьаэца. Вайна юкъе нийсвелча, цар лерхӀам бе, хӀана, хӀанз дукха ха йоацача хана. Пайхамар волча тӀа а баха, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, пайхамарга салам денна нах ба уж. ТӀаккха пайхамаро йоах ший хьадисагахь, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: цхьан саго шийна хьатӀавена, шийга салам хьалургда ма дац, Дала шийна са юхадерзадаь, цу сагага салам юхадолийташ мара. ТӀаккха доккха ниӀмат да из. Доккха ниӀмат да из, пайхамаро салам денна, пайхамарга салам дӀа а денна, цо салам юхадерзадаь нах вайна юкъе цӀабахкар уж хилар. Дала гӀурба мел даьчар гӀурба къоабал долда вай. Вай кхаьба мархаш къоабал долда. Вай мел леладер ший духьа даь дӀаийцачарех Дала долда вай. Дала Къуръан тӀа йоах: الذين, уж нах, يخشون ربهم, шоай Даьлах кхераш бола нах, بالغيب, из Даьла гаьна волча хана, хӀана аьлча вайна духьал бӀаргагуш деце, цу къематдийнах кхераш да вай. Иштта болаш бола нах яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехабеш ба шийх кхераш бола нах. ТӀаккха: فخشية الله, Даьлах кхерар, من مكارم الأخلاق العظيمة, дезагӀа долаш долча, доккхагӀа долаш долча гӀулакхех да из. وتجعل المرء, къонах ва а ву цу гӀулакхаша, ملازما للأدب مع جلال الله, Даьлаца хоза гӀулакх лоацаш, Даьлаца хоза гӀулакх долаш къонах веш дола хӀама малагӀа да? Даьлах кхерар да. Дала царех долда вай. مبتعدا عما لا يحبه الله, Далла ца дезаш долча хӀамах гаьна волаш хул из. وتزكو نفسه, ший дегӀ цӀенду цо. Даьлах кхераш вола саго ший дегӀ цӀенду цо. وترتقي أخلاقه, гӀулакхаш цӀенлу цо. ТӀаккха Макка ваха цӀавоагӀаш вола саг, Даьлах кхераш вола саг ва из. Дала ма де яхача хӀамах гаьнаваьнна саг ва из. Цу хӀаманца ший дегӀ цӀендаь саг ва из. Ший гӀулакхаш тоадаь саг ва из. Иштта ба вай боккхий нах, иштта ба. Царна тара хила гӀерташ, цу дӀабахачар леладаь гӀулакх лораде гӀерташ, из Даьлах кхерар вай лораде деза. فقد ربط القرآن الكريم بين الإيمان والخشية من الرحمن. Къуръано вӀашагӀкхетта сага иман хилар, Даьлах кхерари вӀашагӀдихка да из. Дала Къуръан тӀа фу йоах: فالله, АллахӀ, أحق, тӀех хьакъ долаш ва шоана, أن تخشوه, шо шийх кхерара, إن كنتم مؤمنين, шо иман дилла дале. Хьал Даьла тӀех хьакъ долаш ва шоана шо шийх кхерара, мича хана? Нагахьа санна шо иман дилла дале. Иман дилла дале, дӀахо никъ бац вай Даьлах кхерар мара. فالمؤمنون, иман дилла нах, تمتلئ قلوبهم, шоай дегаш хьалдузаш ба уж, بتعظيم الله, Даьла везаверца, وخشيته, Даьлах кхерарца. Дала Къуръан тӀа йоах: إنما المؤمنون, иман дилла нах, الذين, уж ба шоана уж, إذا ذكر الله, Даьла хьоахавича, وجلت قلوبهم, шоай дегаш кхералуш бараш ба шоана уж. وإذا تليت عليهم آياته, цу Даьла аяташ шоашта тӀа дийшача, زادتهم إيمانا, имангахьа совбоалаш бараш ба хьона уж. فخشيتهم لله عز وجل, уж Даьлах кхераро, تجعلهم, уж нах бу хьона, йоах, يتأثرون بكلامه, Даьла къамаьл Ӏа хьоахадича, асар хул хьона царна, йоах. Из асар сено ду царна? Уж Даьлах кхераро ду хьона из, йоах. وتخشع قلوبهم, цар дегаш кхералу хьона, عند سماع آياته, Даьла аяташ царна хьахозача. وكيف لا يخشون ربهم, вай Даьлах мишта кхераргдац вай? وهو الغني الذي, из вӀаьхий вар ва из, لا يفتقر, вайга хьашт долаш вац из, вай цунга хьашт долаш да. والعزيز الذي, из веза вар ва из, لا يقهر, шийна низ ца бер цхьанне а. والقوي الذي, из чӀоагӀа вар ва из, لا يغلب, шийла цхьаккха котам ца воалар. وهو الواحد القهار, цаӀ вар ва из, низ бер ва из. Вайга хаьтта доацаш, Ӏоажал хьакхаьчача, вай са дӀаэцар ва из. بقدرته, ший низ кхачарца, وقوته, ший низаца. خلق كل شيء, массадола хӀама хьакхелла Даьла ва из. وخضع لعظمته, цу Даьла низ кхачара, كل شيء, массадолаш дола хӀама хьоасталуш вола Даьла ва из. يخشاه كل من علم قدره وعرف جلاله سبحانه. Цу Даьлах кхер хьона массадола хӀама, цу Даьла низ кхачар довзаш мел дола хӀама, из сий долаш хилар вайза волаш мел вар. Сигалара малейкаш кхыметтел, يخافون ربهم, шоай Даьлах кхераш ба уж. Уж малейкаш Даьлах кхераш да хьона уж. من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. Дала шоашта де яхаш дола хӀама хьадеш ба хьона уж. وكذلك الجبال, лаьттара лоамаш Даьлах кхераш да хьона. تتصدع من خشية الله, Даьлах кхераш лакхера лохе дувл шоана уж. ЭттӀаш да укх шоана уж лоамаш. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: لو أنزلنا هذا القرآن, ер Къуръан оаха доссадаь даларе, على جبل, лоам тӀа, لرأيته, из лоам бӀаргагургба ма бар хьона, йоах Дала вай пайхамарга, خاشعا, Даьлах кхерабенна болаш, متصدعا من خشية الله, Даьлах кхерабенна баьтта дӀабодаш. وتلك الأمثال, уж куцаш оаха хьакхувл шоана, йоах. Шоана. نضربها للناس, адамашта уж куцаш хьакхувл оаха, لعلهم يتفكرون, цар уйла ергйолаш, йоах Дала Къуръан тӀа. Дала кхерагӀа де, кхераш, кхерий чӀоагӀа да-кх, вай дегаш-м дулхагӀа мара мичад, уж кхерий эттӀаш да укх шоана шийх кхерадаларах. Шун дегаш кхерале, йоах вайга Дала цу аятаца. وكان الأنبياء عليهم السلام أكثر خشية لله, чӀоагӀа Даьлах кхерараш пайхамараш ба шоана. وصفهم ربهم بقوله, Дала хьоахабаьб пайхамараш. الذين, уж ба уж, йоах Дала, يبلغون رسالات الله, Даьла рисалаташ дӀакхоачашдераш, Дала шоаш дӀакхоачашде аьннар дӀакхоачашдераш ба уж. ويخشونه, Даьлах кхерараш ба уж. ولا يخشون أحدا, цхьаннех кхера бац уж, إلا الله, АллахӀах мара, яхаш, Дала Къуръан тӀа ший пайхамараш хьехабу. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: أما والله, аз Даьлах дув ма буъ шоана, йоах пайхамаро. إني لأخشاكم لله, шул массарел чӀоагӀа Даьлах кхераш ва со, йоах цо. وأتقاكم له, массарел чӀоагӀа шух Даьлах кхераш ва со, йоах цо, йоах цо. وكذلك العلماء, иштта Ӏаламнах а, يخشون الله تعالى, лакха волча Даьлах кхераш Ӏаламнах ба шоана. حق خشيته, кхера беззача беса. Иштта цу Ӏаламнаха Ӏалам саг вар тахан вайна юкъе дӀаваха асхьаб. Дала Къуръан тӀа йоах, سبحانه, из Даьла цӀена ва вай: إنما يخشى الله, Даьлах кхер шоана, من عباده, ший лаьшта юкъера, العلماء, Ӏаламнах, йоах. إن الله, АллахӀ, عزيز, веза-воккха вар ва шоана, غفور, гешт деш вар ва шоана, йоах. إن خشية الله, Даьлах кхерар, تدفع المؤمنين, иман дола нах, إلى المسارعة في الخيرات, дика хӀама хьадергахьа, сихо яргахьа нах тӀабугаш дола хӀама Даьлах кхерар да шоана, йоах. Дала Къуръан тӀа йоах: أولئك, уж нах, йоах аз хьога, пайхамар, يسارعون في الخيرات, дикашкахьа сихо ераш бараш ба уж, وهم لها سابقون, дикача хӀаман хьалхабовла гӀерташ болхаш бараш ба шоана уж. ХӀана аьлча, لأن قلوبهم, цар дегаш, امتلأت إيمانا بربهم, шоай Даьлаца иман хиларо хьалдиза да хьона. وخشعت له أفئدتهم, цар дегаш Даьлах кхераденна да хьона. وتسابقت جوارحهم, цар маьженаш في طاعته, Даьла хьоахавергахьа хьалха йолаш я хьона. وحسن عبادته, Далла Ӏибадат дар хоза хиларгахьа. والمحافظة على أداء فرائضه, Даьла парзаш дӀадаларгахьа. والإحسان إلى خلقه, Даьла халкъа дика дергахьа. Дала уж куцаш вайгахьа совдоахалда. Дала шийх кхера иман лолда вай. Дала вайл хьалхабаьнначарех гешт долда. Ӏибадат даь Макка баха цӀабаьхкачар хьажол, Ӏумрат къоабал долда. Вай Ӏибадат, вай леладер ший духьа даь къоабалдаьчарех Дала долда вай. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: يا أيها الناس, хӀай нах, аьнна, اعقلوا عن ربكم, шоай Даьлагара кхетаделаш, хьаькъале доаладелаш, وتواصوا بالعقل, хьаькъалца вӀаший васкеташ делаш. تعرفوا ما أمرتم به, шуга амар даьр довзаргда шоана, وما نهيتم عنه, шуга нахьи даь хӀама довзаргда шоана. واعلموا, шоана халаш, أنه ينجدكم عند ربكم, цу хьаькъало шо Далла гарга шо кӀалхардоахаргдолга халаш. واعلموا, шоана халаш, أن العاقل, хьаькъале вар, من أطاع الله, Далла мутӀахьа хиннар ва хьона, وإن كان دميم المنظر, сибат ийрча долаш вале а, حقير الخطر, сий лоха долаш вале а, دنيء المنزلة, моттиг лоха йолаш ийша вале а, رث الهيئة, куц тиша долаш вале а, тишвенна вале а. وأن الجاهل, Ӏовдал вар, من عصى الله, Далла Ӏаса хиннар ва хьона, وإن كان جميل المنظر, сибат хоза долаш вале а, عظيم الخطر, сий лакха долаш вале а, شريف المنزلة, моттиг, дарж, сий долаш вале а, حسن الهيئة, сибат хоза долаш вале а, куц хоза долаш вале а. فصيحا, меттагахьа говза вале а, نطوقا, мотт луш вале а. فالقردة, маймалаши, والخنازير, хьакхарчи, أعقل عند الله, Далла гарга хьаькъал долаш я хьона, ممن عصاه, цу Далла Ӏаса волчул. Цу Далла Ӏаса волчул. ولا تغتر, хьо Ӏеха ма лелахь, بتعظيم أهل الدنيا, дунен ахӀлонаш беза баьбар яхаш, إياهم, уж Ӏовдал нах. فإنهم, уж нах, من الخاسرين, декъаза баьнначарех ба хьона, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وقال صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро аьннад: أول ما خلق الله تعالى, лакха волча Дала эггара хьалха кхеллар العقل, хьаькъал да хьона. فقال له, цу хьаькъалга аьлар Дала: أقبل, хьадерза. فأقبل, хьаддийрзар из. ثم قال له, цу хьаькъалга аьлар цо: أدبر, дӀадерза, аьнна. فأدبر, дӀадийрзар из. ثم قال الله عز وجل, тӀаккха Дала аьлар: وعزتي وجلالي, вай сай везаленах, сийленах дув бу аз, ما خلقت خلقا, халкъ кхелла дац аз, أكرم علي, сайна гарга сий долаш волаш, منك, хьох, аьнна. بك, хьоца, آخذ, лоацаргва аз. وبك, хьоца, أعطي, лургда аз. وبك, хьо бахьан долаш, أثيب, маьл лургба аз. وبك, хьо бахьан долаш, أعاقب, Ӏазап лургда аз, аьлар Дала. وعن أنس, дийцад, رضي الله تعالى عنه، أنه قال, Анаса аьлар: أثنى قوم على رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم, цхьа нах Пайхамара гарга цхьа къонах хоаставир. حتى بالغوا, геттара чӀоагӀа хеставир цар из. فقال صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро аьлар: كيف عقل الرجل, цу къонахчун хьаькъал мишта да, аьнна. فقالوا, тӀаккха асхьабаша аьлар: نخبرك عن اجتهاده في العبادة, цо Далла деш долча гӀулакхагахьа къахьегар дувц оаха хьога, وأصناف الخير, цо хьадеш дола дика хӀамаш дувц оаха хьога, وتسألنا عن عقله, Ӏа тхога цун хьаькъалах ма хетте, аьнна, аьлар цар, йоах. فقال صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро аьлар: إن الأحمق, Ӏовдала саг, يصيب بجهله, ший Ӏовдалца кхоач хьона из, أكثر من فجور الفاجر, къа деш волчун къил дукха къа да хьона цо ший Ӏовдалца. وإنما يرتفع العباد, лай лакхбу хьона غدا, кхоана къематдийнахьа, في الدرجات الزلفى, лакхера даржашка лакхбу хьона, من ربهم, шоай Далла гарга, على قدر عقولهم, цар хьаькъалашка хьежжа, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وتذكروا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан дош дагадоагӀаш хила деза вай. Пайхамаро йоах Ӏумарах дийцача хьадисагахьа, رضي الله تعالى عنه، صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро аьннад: ما اكتسب رجل, къонахчо хьадергдац, مثل فضل عقل, хьаькъал санна дозал кхоачаргдац къонахчунга, аьнна, аьлар цо, йоах. يهدي صاحبه, ший новкъост нийсву цо хьаькъало, إلى هدى, нийсваларга, ويرده, из юхатох цо, عن ردي, воча хӀамах. وما تم إيمان عبد, лаь иман кхоачаш хургдац хьона, ولا استقام دينه, цун дин нийслургдац хьона, حتى يكمل عقله, цун хьаькъал хьалдизалца, аьлар Пайхамаро. أن أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم.